Ok, jesteśmy przed wejściem na lodowisko. Zazwyczaj tutaj jest dużo ludzi. Co należy zrobić? Należy wziąć przede wszystkim, złapać band. Złapać się tutaj, najlepiej oburącz. Pamiętać o tym kroku podstawowym. I w tym momencie staramy się dojść najlepiej gdzieś do rogu. Unikamy chodzenia pod prąd. Jeżeli jadą w tym kierunku, to powinienem się udać w drugą stronę. Nigdy nie jeździmy pod prąd na lodowiskach. I tym krokiem, tak jak pokazywaliśmy, Charlie Chaplin, 3 złote zasady, dochodzę do rogu lodowiska po to, aby tutaj w miejscu, gdzie się wchodzi na lód, nie przeszkadzać innym. Poza tym tam będziecie mieli troszeczkę więcej dla siebie miejsca, swobody. Dobra, to przenosimy się do rogu, pokażę Wam co tam. Ok, doszedłem tutaj do rogu i co teraz? W tym miejscu polecam zrobić taki krok odstawno-dostawny. To są takie ćwiczenia naprawdę na początku pomagające troszeczkę w tym, aby się zaznajomić w ogóle z tym, co się dzieje na lodowisku. Czyli trzymając się bandy, mały krok, duży krok, mały krok, duży krok. Staram się przejść najlepiej. Zawsze sobie podzielić troszeczkę to lodowisko jakby na 4 części, czyli 2 części krótkie, 2 części długie. Staram się przejść do następnego rogu, tak? Pozwólcie, że ja już nie będę jeździł z tą kamerą po całym lodowisku. Będziemy wszystko robić jakby tutaj tylko na miejscu, natomiast Wy zawsze staracie się przemieszczać. I co? Następnie zrobiłem w porządku, trzymam się dalej bandy, ok, ja nie jeżdżę. Ktoś mi światło wyłączył w ogóle, ale ok, myślę, że i tak nie widać. To zróbmy tak. Jeżeli przeszedłem już tym odstawno-dostawnym, no to trzymając się bandy zaczynam kolejne ćwiczenie, czyli trzymam się albo jedną, albo 2 rękami. Tupię tak szybko jak potrafię. Następnie przechodzimy do okrążeń wokół własnej osi, trzymając się bandy. Pamiętajcie o 3 ważnych zasadach, a jeżeli cokolwiek złego się dzieje, to powinienem zrobić przysiad. Jeżeli to bez problemu zrobiłem, to teraz odchodzę od bandy, powiedzmy na odległość swojego własnego ramienia i próbuję zrobić te same ćwiczenia, które przed chwilą robiłem, ale już bez trzymania się bandy, czyli znowu hop, odstawno-dostawny. Pamiętajcie o tym, żeby zrobić w jedną i w drugą stronę. Potupać troszeczkę, już się nie trzymam bandy, tak, to już jest troszeczkę inaczej. I następnie obroty wokół własnej osi. W ten sposób małe kroki, nie trzeba tak podnosić nóg, nie wiadomo jak, delikatnie, byle podnieść i zrobić kilka obrotów wokół własnej osi. Zrobiłem bardzo dobrze. To teraz spróbuj dotknąć własnych palców, nie trzymając się niczego. Zrób kilkukrotnie to powtórzenie, dotknij swoje palce. Jeżeli to nie sprawia Ci żadnej trudności, to jest już dla Ciebie bardzo dobra sytuacja, bo wszystkie następne ćwiczenia przyjdą Ci łatwiej. Jeżeli troszeczkę z tym masz problem, to poćwicz w ten sposób, abyś potrafił, powiedzmy w przeciągu 2-3 sekund dotknąć palców i do góry wystarczy. Żeby nie robić tego w ten sposób. Jeżeli w ten sposób to robisz bardzo powoli, to poćwicz sobie to kilkanaście razy. Bądź nawet więcej, jeżeli potrzebujesz. Ok, co teraz? Teraz trzymając się bandy, jeżeli już potrafię bez problemu robić te ćwiczenia, które pokazywałem, trzymam się jedną ręką i idę tym kaczorem. To jest proste, prawda? Przed chwilą doszliście tutaj właśnie tym kaczorem do rogu tej bandy. No i co? Jeżeli potrafię zrobić trzymając się bandy, to staram się odejść troszeczkę od bandy i zrobić sobie to samemu, nie trzymając się niczego. Przechodzę całe lodowisko w ten sposób. Całe. Mogę sobie, wiadomo, zrobić przerwę, mogą się zdarzyć upadki, ale Wy już wiecie, co zrobić, kiedy coś się złego dzieje i mogę upaść. Czyli robię natychmiastowy przysiad, tyłek w dół,
nie robić przysiadów w ten sposób, bo to nie jest przysiad, tyłek w dół, ręce do przodu i jadę dalej, znaczy jadę. Na razie ćwiczymy krok. Wiadomo, mając palce szeroko, łyżwy same będą chciały jechać, to jest naturalne, proszę się nie przejmować. Natomiast my na razie nie próbujemy robić jakichś super długich ślizgów, próbujemy kroku łyżwiarskiego. To proste ćwiczenie uczy dwóch rzeczy: kroku łyżwiarskiego i równowagi. Na początku w zupełności wystarcza, żeby poznać w ogóle możliwości poruszania się na lodowisku i dowiedzieć się, że to faktycznie nie jest tak jak na butach, tylko jednak musimy mieć w ten sposób nogi. Jeżeli jestem w stanie przejść całe lodowisko i nie wywrócić się zbyt dużo razy, bo tam raz, dwa, powiedzmy, w skrajnych różnych sytuacjach czasem nam ktoś przeszkodzi i tak dalej, wystraszymy się, to też się wywrócimy. Natomiast jeżeli czujesz, że potrafisz mniej więcej to ćwiczenie wykonać, to przechodzimy do drugiego ćwiczenia, czyli pingwina. Tak to nazwałem dla dzieci fajnie. Zawsze mówię, jaki pingwin z Madagaskaru jest Twoim ulubionym pingwinem, także jest nawiązanie do bajki, dzieci od razu szybko łapią. Natomiast dla nas jest to po prostu taki Charlie Chaplin, który ma szerzej nogi. I tyle. Tym się różni jakby to ćwiczenie od kaczora, od tego Charliego, że mamy szerzej nogi. Co nam to da? Otóż, jeżeli zatrzymamy dalej nasze zasady z kaczora, czyli palce są szerzej, a nogi również są szerzej niż biodra, to zaczną nam się nogi rozjeżdżać. Ja teraz się bardzo mocno musiałem skupić nad tym, żeby mi te nogi nie pojechały. I jeżeli mamy taką sytuację, to tak jak trochę pingwin, hop, mogę łapać równowagę i podnosić jedną nogę, drugą. Nogi są szerzej niż biodra po to, aby czym szerzej nogi, tym łatwiej nam o równowagę, jesteśmy bardziej stabilni. I w ten sposób zacznę już wykonywać pierwsze ślizgi. Pamiętać o złotych zasadach. W tym momencie, jak już jadę, to muszę się pochylić, bo łyżwy nas trochę pociągną, tak? To nie mogę robić tak, muszę w drugą stronę. Przeciwnie do tego, co mi podpowiada moje ciało. Mam się pochylić w przód. Co jest takie fajne w tym ćwiczeniu? To ćwiczenie jest o tyle dobre, że na początku pozwala nam ominąć najtrudniejszą rzecz na łyżwach, jaka jest. Najtrudniejszą rzeczą w nauce na łyżwach jest jazda na jednej nodze, ponieważ każda ta jazda w ogóle jest tak skonstruowana, no, że niestety musimy drugą nogę przenieść, tak? I przez ten ułamek sekundy ja jestem na jednej nodze. I to jest najtrudniejsze. Klucz do świetnej jazdy na łyżwach, rolkach, to jest jazda na jednej nodze. Jeżeli świetnie potrafię jeździć na jednej nodze, to na dwóch jest mi tylko łatwiej. I to jest najtrudniejsze, więc te przenoszenie swojego ciężaru ciała na jedną nogę i z powrotem i ten moment, kiedy jestem na jednej nodze, jest tym najtrudniejszym na początku nauczania. A to ćwiczenie pomaga mi, że ja nie muszę wykonywać tak długiej drogi, jestem dużo krócej na jednej nodze, bo wystarczy, że naprawdę na kilka milimetrów podnoszę na płozę. Jeżeli zachowałem moje zasady, nie muszę wyprzedzać swojej nogi, tak? Nie muszę robić kroków w przód w ten sposób, tylko po prostu mam je obok siebie równolegle. Hop, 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 hop. Łyżwy pojechały. Pamiętać, żeby mieć tu, kontrolować sobie palce. Ok? Mogę być wyprostowany, bez przesady, tak? Nie mogę tak stać. Mogę mieć plecy proste, ale głowa pokrywa moje palce, jest ok. Kilka kroków, czyli robię raz, dwa, trzy, poślizg, tak? Raz, dwa, trzy, poślizg. Następne ćwiczenie. Jeżeli już potrafię zrobić kilka tak okrążeń, że kilkukrotnie tylko podniosę nogi, napędzę się i pojadę, to staram się wydłużyć ten poślizg, tak? Czym dłużej pojadę, tym lepiej. Następnie staram się ten poślizg robić w ten sposób, aby nie dopuścić do zatrzymania się, dobra? Czyli cały czas utrzymuję stałą prędkość jazdy na łyżwach. Nie musi być ona duża, ale stała,
jednolita, żebyśmy cały czas się poruszali, nie było jazda, stop, tylko staramy się przejechać jedno okrążenie po prostu, tak, w ten sposób jak się uczymy. Następnie dodajemy rzecz, utrudniamy ćwiczenie, czyli jeżeli już jadę, dotykam palców, jadę w ten sposób, wstaję, cały czas muszę utrzymać się w jeździe, nie mogę dopuścić do tego, aby się łyżwy zatrzymały. I znowu kilka kroków rozpędzających, tak, w ten sposób, tym pingwinem, łapię palce i jadę. Pamiętajcie, że łapanie palców w ten sposób to nie jest to samo, co obniżenie całkiem swojego środka ciężkości, czyli tyłek w dół. Nie oszukujemy, bo oszukujecie samych siebie. Jeżeli to mi wychodzi i dałem radę przejechać całe okrążenie w ten sposób, to podnoszę sobie poprzeczkę i łapię się za pięty. Dlaczego za pięty? Trochę głupie i tak dalej. No, może wyglądają te ćwiczenia na początku na niepotrzebne zupełnie, ale bardzo pomagają, bo łapiąc się za pięty, przenoszę swój ciężar w tył. Mimo woli, bo daję ręce w tył, łapiąc się pięt, więc no, mam ten ciężar bardziej troszeczkę na piętach niż jeżeli ręce mam z przodu, tak? Pozwala nam to wyczuć tą granicę, kiedy nam te łyżwy zaczną wyjeżdżać przed nas. Pozwoli nam to wyczuć tą granicę, kiedy dzieje się coś takiego, tak? Żeby nie dopuścić do tego, łapiąc się za pięty, możemy sobie i troszeczkę się wyprostować. Już czujemy, że tutaj jest bardzo mocny nacisk, więc wiemy, że należy to skorygować. Chwilę pojeździć, tak jak trzymaliście się za palce, teraz się trzymiemy za pięty, po to tylko i wyłącznie, aby wyczuć tą granicę. Tak więc na pierwszej jeździe na łyżwach nauczyliśmy się kroku łyżwiarskiego, ćwiczeń zapoznawczych, czyli odstawno-dostawny, obrót wokół własnej osi, oraz tupanie, które wbrew pozorom również jest potrzebne, pingwina, który nam pozwolił już się przemieszczać, wprawił nas troszeczkę w ruch, i pingwina, który się łapie za paluchy i łapie za pięty. Potrafimy się już jakoś poruszać na lodzie. Następna lekcja będzie trudniejsza, ale o to chodzi, bo chcecie się nauczyć jeździć na łyżwach, więc łatwiej nie będzie. Ale nie obawiajcie się, zrobimy te ćwiczenia w taki sposób, że na początku powiecie: wow, ale to jest trudne, ja to mam zrobić. Bardzo często tak mam na zajęciach, a po zajęciach się okazuje, że robią bez problemu, to jest łatwe. I zawsze jest to samo, pokazuję znowu trudniejsze ćwiczenie, ja to mam zrobić, a po paru chwilach zaczynają to robić i jest wszystko, ja się okazuje, że wcale nie taki diabeł straszny, jak go malują. Dobra, to dzięki i do zobaczenia na kolejnej lekcji.